Ar mo ghabháil dom siar chun Droichead Uí Mhórdha, Feicim dhuit 's mé dul i mhoill, Cé casfaí romham i gcumar ceoigh, Ach pocán crón is é ar buile, Aililiú, buililiú, aililiú, Tá an poc ar buile, aililiú, buililiú, aililiú, Tá an poc ar buile. Fáiltím romhaibh go léir ar son muintir Mhulláin anso go Screathan na nGall Ins an bpoll inar rugadh agus ar tógadh Dónall Ó Mulláin, fear léannta, file, bard agus amhránaí. Sí máistreás an tí seo, Eileen Ní Mhulláin, a chuir suas an plaic ar fhalla an tí mar chuimhneachán buan ar a hathair céile, Dónall, cé go raibh sé marbh ó 1965 sarar phós sí Tommy agus ar tháinig sí chun cónaithe san áit agus is í d'iarr ormsa caint anso inniu. Now, táim ag labhairt beagáinín Béarla chomh maith ar mhaithe le daoine ná tuigfeadh an Ghaelainn, b'fhéidir. I wish to welcome you here today on behalf of the Mullins family here in Screathan to the place where Dónal Ó Mulláin was born and reared and a learned man, a poet, a bard and a singer. Eileen Mullins, the lady of this house, was responsible for erecting this plaque as an everlasting remembrance of her father-in-law, even though he had died in 1965 before she married Tommy and came to live here, and she invited me to speak here today. Now, bhí an tigh seo, tigh feirme slachtmhar cluthar ar aghaidh na gréine agus fothain ann ó Charraigín na Teorann ar chúl. Nárbh iontach é, feirmeoir cruthaitheach, ag scríobh focail agus línte agus véarsaí ar baineadh taitneamh astu ar fuaid an domhain sa bhall seo. agus táimid buíoch beannachtach don oidhreacht d'fhág sé againn, agus le cúnamh Dé leathnaigh leanfaidh an chruthaíocht sin ina dhiaidh leis an glúin atá le teacht, idir Mhullánaigh, mhuintir Dhardún, mhuintir Cheallaigh agus a sliocht. This house, a farmer's house, neat and cosy, facing the sun and sheltered at the back from Carraigín na Teorann, How wonderful that a farmer would be so creative writing and composing words and lines and verses that gave such pleasure and fun to people all over the world. And we are eternally grateful for the inheritance he left us. And please God, the creativeness will continue through his grandchildren, his, through the generations and his grandchildren to cover uh, the Mullinses, Tomás, Hannah Gobnait, Donald, Donncha, Eileen, Máire, the Gordons, Helen, Nuala, Siobhan and Seamus, the Kellys, Deirdre, Niamh, Nessa, Noel and Coleman, and Kieran Mullins, as well as the Mullinses in America, Katie, Jean, jo Katie, Joan, Eileen, Sheila and Don, uh, and Donal uh, Mihal's family in America. Is maith is cuimhin liomsa Dónal Ó Mulláin fadó, go háirithe ag ár ndámhscoil i gCúil Aodha. Firín deas deisbhéalach, bearrtha go snasta agus gléasta i gculaith dubhghorm, léine bán air agus an croiméal néata bán, gruaig bán. Bheadh an hata bainte de aige agus bróga ísle snasta air, cuma meidhreach aerach air. Canathaobh ná beadh sé gléasta go snasta agus é mór leis na táilliúirí úd a bhí chomh hoilte i dtáilliúireacht go ndéanfadh duine acu culaith do dhuine a chífeadh sé ag siúl roimis ar an ród gan furcadh ná féileog ar fáithim, mar atá sa dán Na Táilliúirí. I remember Dónal Ó Mulláin well. when he was when he attended the Dámhscoil in Cúil Aodha, a witty little man, well shaven and dressed to kill in a navy suit, white shirt, he had a nicely trimmed white moustache. His hair was white, his hat would be removed for the occasion, tidy feet and shining flat shoes, and always a jolly expression on his face. Why should it surprise us to see him fitted out so well? Hadn't he a special relationship with a group of tailors who could fashion a suit even for someone who only passed them on the road without a wrinkle or a ruck of any on any hem, as he wrote in the poem Na Táilliúirí. Fear aerach gealgháireach i gcónaí, déarfá, ná raibh curaí móra an tsaoil ag déanamh ceataí dó, agus a aigne chomh bríomhar aibidh, lán de shamhlaíocht agus é ag déanamh spóirt dúinn mar aisteoir ar ardán lena chéimeanna rince, jig agus ríl. An oíche a chan sé An Poc ar Buile don chéad uair ag an nDámhscoil i gCúil Aodha, fuair sé an-bhualadh bos ón slua agus sheinn sé le gach éinne agus gan amhras rinc sé cúpla steip, b'in an nós a bhí aige. Tá An Poc ar Buile ar eolas ag gach éinne ar fuaid na hÉireann, cé gur athraíodh cuid de na focail beagán. D'fhoghlaimímis na dánta nua-chumtha ar scoil i gCúil Aodha. He was a jolly man, jolly merry man, always. You would say the troubles of life had no effect on him. His mind was clear, bright and so imaginative. As he entertained us on the stage, a great actor and a bit of a step dancer also. The night he sang An Poc ar Buile at the Dámhscoil in Cúil Aodha for the first time, it was enjoyed and he got a great clap and of course he danced a few steps at the end and perhaps during the curfá as well. An Poc ar Buile is well known as a well-known song all over Ireland. It's merry and has a nice rhythm. We always learn the newly composed songs in Cúil Aodha. Amhrán eile a cantar leis ná Na Táilliúirí agus an Leathúnsa Tae, scríte nuair a bhí ciondáil ann i rith an chogaidh. Sa tigh seo, mhair Dónal lena bhean chéile Siobhán Ní Thuama, Ciarraíoch ó Grousemount. Tá an clann anois marbh, Tomás, Lyle, Síle, Siobhán, Micheál, níl fágtha ach Seán thíos i bPort Láirge, fear a fhoilsigh sé, 15 nó 16 leabhar Gaeilge. Dhéanadh Siobhán roinnt ceapadóireachta leis agus bhí Tommy aerach agus táim cinnte gur dhein sé sin beagáinín rócán a cheapadh é féin. Bhí deartháir ag Dónal, bhí drifiúr ag Dónal, Joni, agus bhí sí pósta le Dónal Bán Ó Céileachair, duine comharsa dom féin, agus bhí deartháir eile aige a bhí cruthaitheach le hadhmad agus do dheineadh cinn-ghríos. Two other songs Na Táilliúirí and An Leathúnsa Tae were equally popular. Dónal lived here with his wife Siobhán Ní Thuama from Grousemount, just over the border. His family, uh, Tommy, Lyle, Siobhan, Micheál, Sheila, are now deceased, but Sean still uh, living in Waterford. Siobhan did co um, compose also, and Tommy was jolly, and I imagine he composed a few songs as well. His sister Joni was married to Donald Vaughan O'Callaghan, my neighbour in Cúil Aodha, and another brother, Micheál, used to work with wood and did a lot of fretwork. Bhíodh an-charadas ar ag filí na háite lena chéile agus bhíodh slua i gcónaí laistiar den gheata thiar lasmuigh de séipéal Chúil Aodha tar éis Aifrinn gach Domhnach. Bhídís ag ceapadh agus ag scríobh dánta chun a chéile agus freagraí ag teacht i gceann seachtaine nó roimis, b'fhéidir. Geallaim duit go mbíodh Gaelainn breá le clos ón gcúinne sin, ach mo léan géar an Ghaelainn a bhí acu imithe le sruth anois is baolach. Ina measc bhíodh bhíodh Amhlaoibh agus Dónall Ó Loingsigh, Seán Eoin Ó Súilleabháin, Dónall Ó Mealláin. Pádraig Mac Suibhne, Dónall Ó Ceocháin, Diarmuid Ó hÉallaithe, Diarmuid Ó Ceallaigh agus daoine eile nach iad. There was a great friendship amongst the poets. They used to congregate behind the western gate outside the church in Cúil Aodha and they would have new poems for each other and answers came back written uh, within days or weeks. I can guarantee you that there was a fluency in Irish coming from that corner. But unfortunately, like the flood we had yesterday, it is now lost to us. In the group would be Free and Dan Lynch, Seán Eoin Ó Súilleabháin, Pádraig Mac Suibhne, Dónall Ó Mealláin, Dónall Ó Ceocháin, Diarmuid Ó hÉallaithe, Diarmuid Ó Ceallaigh, and many others. Uh, may they all rest in peace. Now tá caoineadh agam an dteastaíonn uainn é seo a dhéanamh ar dtúis nó an léifidh mé an caoineadh anois? Léigh an caoineadh anois. Now, maith agat. Now nílim chun é go léir a léamh daoibh. Gan amhras, ag an ndámhscoil i gcónaí bheadh caoineadh, bhuel bheadh an caoineadh scríte ar aon chuma, ach seo caoineadh do Dhónall Ó Mealláin ón Screathan. Ní léifidh mé ach cúpla véarsa. A Dhónaill cháidh Uí Mhealláin is léan linn, tú ar lár led fhálta spré uainn. Fear dod cháil gan smál id chéimibh, trua go brách tú ar fán ón ár nGaeltacht. Luafar do cháilíocht trí arda Éireann, is ar do rásaíocht led phocán slé úd. Táilliúirí, snáthaidí is an leathúnsa tae úd, buanóidh go brách é id chúinne féinig. Cuimhneoidh sean-Eoin tú go moch is déanach, is braithfear t-easnamh i dTeach Uí Laoghaire. Do chluichí caointe an saoi léithigh is rífear laoithe ort i gcúirt na héigse. Beidh cuimhne bheo ort ag bord na saoithe is ar na fáiltí móra in do shómas fítí. Bhíodh aoibh i gcónaí id chnó geal grianach is an ghrian ag tórmach tríd bheola is bhraoithe. Now beagáinín beag eile. Ba chanta ceolmhar do ghlór glan siansach ag seasamh fóid duit os comhair mórbhuíne. Na laoithe a thomhaisis, seod le maoin iad, bhí mil cunsóige i ngach nóta díobhsan. Beannacht Dé anocht led anam guímid i gcúirt na naomh lá go raibh do shuíochán le Bríd is Pádraig is Gobnait suite is Naomh Abán leo féd bhráid a gcaochtaint. Now, leis sin, iarrfaidh mé ar Pheadar an leacht seo a nochtadh in onóir do Dhónall Ó Mealláin. Bhuel, is cúis mórtais agus onóra dhomhsa an dualgas seo a chomhlíonadh d'Eilín Bean Uí Mhealláin, i gcuimhne ar fhear fileata triopallach, an fear is deisbhéalaí dar airíos riamh ós na taifid atá le clos agaibh anocht sa halla ar ball. Idir é féin agus Hanny, beannacht Dé leo, agus Mikey Dan Jerome agus Mike Leary, tá 47 neomat de gháirí agus greann le clos sna téipeanna sin. Agus dá n-aireofa na scéalta óna chlann féinig agus ó Johnny Bán, tá téip againn de, a dheineamar cúpla bliain ó shin, ag cur síos ar an lá gur chum sé An Poc ar Buile, do thuigfeadh sibh go b'é an greann a bhí chomh láidir san aige nach bhfuil le clos in aon áit eile. Mar sin, duine de laochra Mhúscraí, a dhaoine uaisle, cuimhnígí go deo ar Dónall Ó Mealláin. Ar mo ghabháil dom siar chun Droichead Uí Mhórdha, Pícim dhot 's mé dul ar mhicheall, Cé casfaí romham i gcumar cheoin Gach pocán crón is é ar buile. Aililiú, puililiú, aililiú, Tá an poc ar buile, aililiú, puililiú, aililiú, Tá an poc ar buile. Do ritheamar trasna trí roileogach is ghluais an comhrac ar fuid na moinge. Treascairt dá bhfuair sé sna tortóga do chuas ar ndóin ar a ndroim le fuinneamh. Aililiú, puililiú, aililiú, tá an poc ar buile, aililiú, puililiú, aililiú, D'fhág sé carraig go raibh scót ann ná go dhein an threo go fiain le ruthag. Ansan 'sea chaith sé an léim ba mhó le fánaidh bharr na faille brice. Aililiú, puililiú, aililiú, tá an poc ar buile, aililiú, puililiú. Aililiú, tá an poc ar buile. Bhí garda mór i mBaile an Róistigh a bhailigh fórsaí chun sinn do chlipeadh. Do bhuail sé rop dá hadharc sa tóin air 's dá bhríste ná do dhein sé giobail. Aililiú, puililiú, aililiú, tá an poc ar buile, aililiú, puililiú. Aililiú, tá an poc ar buile. I nDaingean Uí Chúis le haon tráthnóna bhí an sagart paróiste amach 'nár gcoinnibh. 'Sé dúirt sé gurb é an diabhal ba ghó leis a ghaibh an treo ar phoc an bhuille. Aililiú, puililiú, aililiú, tá an poc ar buile, aililiú, puililiú, aililiú, tá an poc ar buile.